Allt fyrir nýja lífstílinn. LKL í Netto. Komið sæl og velkomin í sjónvarp Víkurfrétta. Að þessu sinni erum við með fjölbreyttan þátt fyrir landsmenn þar sem við förum víðan völl. Í fyrri hluta þáttarins heimsækjum við fjölskyldudaga í Vogum á Vatnsleysuströnd, en þar ræðum við Ásgeir Eiríksson bæjarstjóra lífið og tilveruna í Vogum. Tónlistarviðburðurinn með blik í auga hefur svo sannarlega slegið gegn hjá Suðurnesjamönnum, en þar tónlistarsaga Íslands rifjuð upp með tilheyrandi söngum og sögum. Að þessu sinni einblítt á Kana útvarpið Sáluga í Keflavík sem fylgdi hernum á Miðnesheiði. Segðu mér aðeins frá þessum fjölskyldudögum sem þið heldur hér í Vogum. Já, við heldum fjölskyldudaga núna þessa helgi frá 5. degi fram á sunnudag og þetta mjög fjölbreytt dagskrá sem að höfða til allra aldurshópa og það margt í boði. Hátíðin nær hámarki hér á laugardeginum. Þá erum við einmitt hér þar sem við stöndum núna í Aragerði með heilmikla dagskrá, stórt svið, fullt af leiktækjum fyrir börnin og alls konar viðburði af ýmsu tagi. Það sem við gerðum miðjandaginn var svona meira stílaðinn á börnin, fjölskylduna. Kvöldi þá var hér heilmikil tónlistarhátíð, komu margir góði listamenn fram hér og það endaði með veglegri flugeldasýningu klukkan 11 kvöldið. Á föstudeginu þá vígðum við til að mynda nýja stúku við íþróttavöllin sem var byggð hér af sjálfboðaliðum sem tóku sig bara til og fjármögnuðu verkefnið og hafðu frumkvæðið því sjálfur og spiluðum síðan leik og unnum hann og erum í efsta sæti í okkar riðli. Það var haldið golfmót, það var farin söguganga og við ný upplýsingaskilti, það var haldið tónleikar á sunnudagskvöldinu í Tjarnasal, þannig að það var ýmislegt að gerast. Og þetta mikið bara frumkvæði heimamanna þessi dagskrá? Já, dagskráin, þessi hátíð hefur verið haldin hérna í allmörg ár núna og alltaf þessa sömu helgi í ágúst og hefur svona náð að festa sig í sessi og svona svipuð dagskrá frá ári til árs. Íbúarnir eru mjög virkir, við skiptum bænum upp í 3 hverfi og allir með sinn lit og það eru haldnir hverfaleikar og svona allt yngur þetta út á það að efla íbúana sjálfa, efla samkenndina og vera saman og fyrst og fremst að efla bara bæjarbrægin hér. Nú komst þú hérna til starfa mitt síðasta kjörtímabil. Hvernig koma Vogarnir þér fyrir sjónir? Þeir koma mér skemmtilega óvart og ég hef ekkert nema jákvæða og góða reynslu af Vogunum. Þetta samfélag sem byggir bara fyrst og fremst á góðu mannlífi og hér stutt í allar áttir, við erum vel staðsett. Það jafn langt fyrir okkur að fara á höfuðborgarsvæðið eins og til Reykjanesbæjar eða upp á flugvöll og það mjög rík og mikil saga hér, löng útgerðarsaga til að mynda árabótar útgerðin hér inn eftir allri Vatnsleysuströndinni. Það heilmikil dreifbýli hérna inn með strönd. Þannig að við erum með svona góða og skemmtilega blöndu af byggð og þetta bara frábæra náttúru sem leynir ótrúlega mikið á sér, sérstaklega ef maður fer nú að kynna sér hana aðeins. Hvernig atvinnulífið hérna í Vogunum? Já, við byggjum okkar atvinnustarfsemi fyrst og fremst upp á matvælaframleiðslu. Það eru nokkur leiðandi fyrirtæki hér sem við erum svo heppin að hafa innan okkar lögsögu. Það stórt svínabú, það stórt eggjabú, það 2 fiskvinnslur, það 2 fiskeldisfyrirtæki og síðan önnur þjónustustarfsemi eins og gengur auk starfsemi sveitarfélagsins sjálfs. Þannig að já, það fyrst og fremst matvælaframleiðsla hér hjá okkur. Rekstur sveitarfélagsins, hvernig gengur hann? Já, reksturinn gengur svona þokkalega. Við erum svona með afkomuna nokkurn veginn í járnum en þó réttum megin við strikið alla jafna. Við höfum náð heilmiklum árangur í að koma niður skuldahlutfallin okkar. Hér var notaður sjóður sem var til þegar að hlutur sveitafélagsins í HS Veitum eða HS Orku eða Hitaveitu Suðurnesja eins og hún hét þá var seldur á sínum tíma og nú hefur sjóður verið notaður til að kaupa fasteignir sem höfðu áður verið seldar inn í eignarhaldsfélagið fasteign
og við þessar aðgerðir þá lagast skuldahlutfallið mjög og við erum komin vel niður fyrir 100% viðmiðið sem auðvitað bara mjög fínt því að það leyfilegt að vera með 150%. Nú í flestum sveitarfélögum, fræðslumálin stór þáttur, það ekki svipað hér í Vogum? Jú, fræðslumálin taka til sín langt stærstan hluta af skattfénu. Við erum auðvitað hér með okkar grunnskóla. Í honum eru tæplega 200 nemendur eða svo. Síðan rekum við leikskóla og síðan auðvitað erum við með íþrótta- og félagsstarf fyrir unglinga og reyndar eldri borgara líka. En fræðslumálin eru langfyrirferðarmesti málaflokkurinn hér og við erum mjög stolt af skólanum okkar, Stóru Vogaskóla. Hann hefur náð góðum árangri og það einvala lið af góðu fólki sem þar vinnur, þannig að við erum mjög ánægð með hvernig gengur þar. Einhverjar stóra framkvæmdir í gangi í sveitarfélaginu eða þetta bara svona allt á góðu róli? Það eru enga framkvæmdir hér núna sem heiti getur. Við höfum aðeins verið að laga götur í ár en stefnan hefur verið svo að svona stíga varlega til jarðar einkum í kjölfar efnahagshrunsins 2008 þegar skuldsetningin varð sveitarfélaginu talsvert erfið og við erum með svona sígandi lukku í þessu, við getum orðað þannig að við erum fyrst og næst að reyna bara að halda við okkar eignum en nýframkvæmdir eru í sjálfu sér engar frá því að við tókum hér í notkun nýja knattspyrnuvelli eða íþróttamannvirki fyrir nokkrum árum og sem var bæði gert af myndarskap og kostaði talsvert mikið fé en við svona sjáum til með það hvernig okkur gengur á næsta árum að byggja áfram upp. Hvernig gengur sveitarfélaginu að stækka? Eitthvað fólki að flytja til ykkar eða hvernig mannfjöldin hjá ykkur? Það búa hérna núna 1130 manns. Þeir voru þegar mest var árið 2008, þá voru þeir 1240-50, þannig að það heldur færra. Hins vegar hefur fækkunin stöðvast og við sáum lægri tölur heldur en þá sem við höfum núna. Svo við erum svona á rólegri uppleið. En við vildum gjarnan og við getum auðvitað tekið við fleira fólki þarna og við höfum auðvitað þá innviði sem þarf til og hér er eins og ég sagði áður stutt til allra átta og að mörguleyti til heppileg staðsetning sérstaklega fyrir fólk sem að kannski þarf að sækja vinnu út fyrir sveitarfélagið en þá er svo sem ekki mjög langt að fara í hvor áttina sem það fer. Segðu mér aðeins frá félagslífinu hérna í Vogum, ekki svolítið öflugt félagsstarf? Jú, við vorum að tala hérna bæjarhátíðana og hún hefði ekki verið framkvæmd öðruvísi heldur en í góðu samstarfi við þau félagasamtök sem hér starfa. Þau eru mörg og koma víða við. Við erum hér með ungmennafélag sem er öflugt, það Björgunarsveit, það smábátafélag, það golfklúbbur, það kvenfélagið og Lionsklúbbur. Og það var alveg sér ég að gleyma einhverjum en félagsstarfið hérna bara mjög öflugt og það er góð þátttaka almennt í félagsstarfi hér og það auðvitað grundvöllurinn fyrir því hversu gott mannlífið er hér. Varnarliðið hóf tilraunaútsendingar á Keflavíkurflugvelli á miðbylgju í nóvember 1951. Fordæmi voru fyrir útvarpssendingum breska og bandaríska herliðsins hér á landi í síðari heimsstyrjöldinni í ríkisútvarpinu. Varnarliðið fékk svo formlegt leyfi til að útvarpa allan sólarhringinn í maí 1952. Kannaútvarpið flutti blöndu af vinsælli tónlist, fréttum, tilkynningum og öðru skemmtiefni sem unni var á vellinum eða í útvarpi Bandaríkja hers, Armed Forces Radio Service, auk eigin þáttagerðar flutti Kannaútvarpið margt vinsælt efni sem var heimsþekkt eins og þætti Casey Kasem, American Top 40, Wolfman Jack og fleiri þekkta fréttaþætti og margt fleira en þá að kveðju orðum Kanans í útvarpi. Sadly, the time has come for us to end our signal transmission of AFM radio here from Naval Air Station Keflavik. And to all of our friends and family in Iceland, we'd like to thank you for sharing the past 50+ years of information and entertainment with us. It's been a pleasure to serve you, and thank you for your continued support of everything we do here. And so for all of us at 1530 Thunder Radio AM and the American Forces Network, we're signing off saying takk fyrir and bless bless. This is K104 Keflavik, Iceland. Eitthvað svona hljómaði þetta einhvern tímann en nú búið að slökkva á Keflavíkur útvarpinu en eins og það var alltaf kallað. Rúnar Júlíusson, já, þú þekkir nú þetta nokkuð vel. Svolítið, já, gegnum tíðina. Það fór í gang hvað sagðan 51
og ég er búin að hlusta á þetta svona meira minna síðan sko, nema en ekki undanfarin 10-20 ár sko, þá maður dottið úr sambandi við þetta. Þitt rockeri, ef við getum sagt svo, þetta svolítið samofið við Keflavíkurstöðinni og þar kemur þetta Kana útvarp til sögunar. Já, bæði það að við hérna í Hljómum til dæmis vorum að vinna hérna á Keflavíkurflugvelli og náðum mjög mikið efni hérna þegar vorum að æfa þessi coverlög sem við notum þegar vorum að byrja að spila sko. Hér og þar í klubbunum hér og klubbunum á Íslandi út allt land. Hérna frá Bandaríkjunum kemur rockið og bluesin og allt þetta sem við byggjum okkar tónlistarhefð á sko. Þannig að þið hlustuðu mikið á Kana útvarpið, eða ekki? Jú, gífurlega mikið á köflum. Komið þið hingað oft heimsóttu það? Voruð þið í viðtölum hérna svona? Já, bæði í sjónvarpið og útvarpið, já, þegar eitthvað var að gerast. Og síðan hittu fólk sem átti leiðum hérna á þeirra vegum, eins og USO show og svona fólk sem var með hitt í kringum 50-60 fór hérna í gegnum herstöðarnar, allar í Evrópu. Þannig að við fórum upp í klubbana og kynntust í fólki og spiluðum með því og allavega. Var Kana útvarpið að spila lögin eitthvað? Já, eitthvað gerði það. Ég man eftir lagi sem var mjög vinsælt hérna sem hét Memory, af því það var á ensku væntanlega og það var mjög vinsælt hjá hérna þeim sem voru í stöðinni þá sko. Og því þetta svona minningar heimaslóðina. Og nú komin tíma á að Kana útvarpinu verði gerð skil á sérstökum tónleikum. Því undirbúningur nú hafinn á hátíðatónleikum Ljósanætur með Blik í auga, sem fluttir hafa verið fyrir fullu húsi í Andrjúsleikhúsinu á Ásbrú undanfarin ár og orðin ómessandi hluti af bæjarhátíðinni Ljósanótt. Þið ætlaðu að hætta eftir 3 umferðir en þið komin í 4. umferð af með Blik í auga. Hvað þið að fara að gera núna? Við ætlum alltaf að hætta eftir 2, en þetta bara svo skemmtilegt að við höldum alltaf áfram og eins og maður sagði, til hvers að hætta þegar þetta ennþá skemmtilegt. En núna ætlum við að halda áfram með Blik í auga og góðu maður sagði nú hættum við að setja tölustaf fyrir aftan og köllum þetta bara með Blik í auga, Keflavík og Kana útvarpið. Og hvert stefnið þið þar? Aftur og bak, eins og alltaf. Við fyrum alltaf aftur og bak, við erum alltaf að reyna að rifja upp þessa nostalgíu og gömlu minningarnar. Og hvað nú meira suðurnesískt eða keppvíst og Kana útvarpið gamla sem að allir sem komnir að léttast að skeiði muna eftir. Og þetta svona orðið Blik í minningunni, Keflavík og Kana útvarpið og við sem að vorum að þræla okkur á AM á útvarpinu sem að orðið úrelt í dag, sem engin mann hvað AM var, AM og FM. En þetta var fyrirbrigði hér á Suðurnesjum og náðust hér víðsvegar Suðvesturhornið eins og menn muna. Tónlistamenn sóttu sér mikinn innblástur í Kana útvarpið. Heldur betur. Þetta útvarpsstöðin sem að maður heyrði lög sem að útvarp Reykjavík var ekkert að spila nema þá bara í mjög afmörkuðum þáttum. Já, þetta fylgdi hernum bara fljótlega eftir að hann settist að hér á minniseiðinni 52 og þróaðist í þá veru að vera kannski ein aðal útvarpsstöðin hér fyrir sunnan á ákveðnu tímabili og þarna voru frægir útvarpsmenn bandaríski, Wolfman Jack, Charlie Tuna, Casey Kasem og fleiri, American Top 40 á Laugardögum eftir hátíð, hver mann ekki eftir því. En hvaða af þessari tónlist ætlið þið að taka inn í þessa 4. uppfærsleikar með Blik í auga? Sko, nú það alltaf hernaðarleyndarmál þangað til að kemur á tónleikunum sjálfum. Í þetta skiptið erum við með erlenda tónlist. Við höfum verið með íslenska tónlist í 3 fyrri uppfærslunum, en nú tökum við erlenda tónlist og já, á ég ekki bara að segja að við byrjum ykkur staðar í kringum Beatles og Rolling Stones og endum ykkur staðar í diskotímabilinu. Dagskráin verður byggð upp með svipuðum hætti og áður. Sögur verða sagðar í bland við góða tónlist, en eins og fyrr þá það þeir félagar Arnór Vilbergsson, Guðbrandur Einarsson og Kristján Jóhannsson sem fara fyrir vöskum hópi listamanna sem ekki eru að verri endanum. Söngvarar eru Matti Matt, Sverri Bergmann, Bjarni Ara og Regína Ósk. Þá mun 10 manna hljómsveit sjá til þess að áhrifin skili sér beint til áhorfenda. Frumsýning verður í Andrjúsleikhúsinu miðvikudaginn 3. september og 2 sýningar verða haldnar sunnudaginn 7. september. Miðasala verður á miði.is. Komið sæl aftur. Skötumessa sumri sívinsæl meðal sveitunga í garðinum. Ásmundur Friðriksson, alþingismaður, hefur staðið að skötumessunni nokkurt skeið, en þar fara saman góð málefni og herramanns matur. Keflvíkingar komust í bikarúrslit KSÍ í 10. sinn liðna helgi, en þar mættu þeir KR-ingum.
Við vorum á staðnum og skoðuðum stemninguna, en við hefjum leik í garðinum. Ásmundur, segðu mér, hvað ertu búin að halda margar svona skautumessur? Þetta nú 4. skiptið hér í Gerðarskóla, en í allt er þetta 8. skiptið svona þessu kalibri. Við vorum búin að byrja að ráða með svona minn útgáfu við eldhúsborðið, en svo síðustu 4 ár er þetta búið að vera þessu stíl og mæta svona 400 manns og þetta er þetta frábæra kvöld fyrir okkur öll og láta gott að okkur leiða. Er þetta ekki alltaf verið stærra í sniðum hjá þér eða? En það er kannski ekki, við erum að reyna bara, við teljum að þetta sé svo stærð sem við getum miðað við að fá. Hér eru sömu andlitin ár eftir ár og það er auðvitað kannski ekki keppikefli að stækka þetta, heldur erum við kannski að reyna að gera þetta betur. Við erum að svona þróa þetta þannig að núna upplifa það allir að þeir taka þátt í því að gefa þessa styrki sem við erum að afhenda hér í lok hátíðarinnar. Þannig að þegar við göngum hérna út í kvöld þá höfum við öll lagt okkar að mörkum til þess að gleðja þetta fólk. Þannig að við upplifum allt saman, það finnst mér mikilvægast atriði í þessu. Hvernig kann fólk við að fá skötuna sína svona sumri til? Ég held að þetta þykir bara góð tilbreyting frá grillinu. Svo kannski er spurningi hvort að sumarið hafa nokkuð komið og skatan sé bara ekki nauðsynlegt til að lyfta okkur aðeins upp í þessu þunglamanlega veðri sem við erum undir 100 daga. En nú eru 100 dagarnir og það er gott veður framöndan, ég sé það. Það verður gott veður á þjóðatíðinni. Hvernig er hún vel kæst núna? Hvernig er hún núna svona sumri til, skatan? Ég fekk að smakka þessi á konunni, hún var nokkuð sterk. Flestir vilja svona millisterkar skötu, þannig að maður getur ekki alltaf alveg valið það. Við kaupum reyndar alltaf sama framleiðandurum og þannig hún á svona að vera eins ár frá ári, en hún er bara mjög öflug núna, mjög hérna. Þið eru ekki einungis að geða ykkur á skötu, þið eru að láta gott af ykkur leiða. Hvernig kemur það til og hvað er það sem þið eru að gera með þessu? Þetta var nú bara líka eitt af því sem gerðist þegar við fórum að selja inn, þá var til smá peningur þegar upp á staðið og þá lögðum við það til M&D-félagsins fyrstu árin og Guðjón Sigurðsson sem er þar formaður og stöddum hann og hans félag. Síðan fórum við svona þegar þetta var að stækka og við fengum alla matinn gefins og allir lögðu sitt að mörkum frítt, þá erum við nánast ekki að borga krónu í annað en styrki. Það er örfá krónur sem við þurfum að borga í innkaupum, en það er bara mjög lítið, þannig að af þessu 4.000 krónur sem fólk er að leggja í þetta núna fer nánast allt í styrkina sem við öll erum að afhenda hér á eftir. Hverjir eru að njóta góðs af? Já, það við höldum áfram að styrkja íþróttafélag fatlaðra á Suðurnesjum, NES. Við stofnum ferðasjóð þar í fyrra. Þau munum fá 250 svona styrk hérna á eftir. Og Arnar Helgi Lárensson, íþróttamaður sem er gríðarlega öflugur. Við munum styrkja hann, við munum styrkja Stígamót. Stígamót er að gera sérstakt átak í að allavega með kynferðisglæpi gegn fötluðu fólki. Við ætlum að styrkja það. Við ætlum að styrkja hæfingastöðina í Reykjanesbæ. Við ætlum að gefa þeim 4 iPada í samstarfi við Omnis og það er mjög flott gjöf, 320 svona gjöf. Og við erum að styrkja Karinu Helenudóttur sem fór í alvarlega hryggaðgerð daginn og sáum hann í sjónvarpinu svo glaðleg og falleg stelpa og tók sínum erfiðleikum af miklu æðruleysi og við ákváðum að styrkja hana. Og við erum að styrkja fatlaða íþróttamenn og svona fjölda, ég segi 12 aðilar sem að fá hér styrkja á eftir. Þetta er stór liður í skemmtanahaldi Garbúa og jafnvel allra Suðurnesjamanna. Er ekki fólk koma hvaðan æfa að? Jú, það eru gestir hér í kvöld sem að koma frá Hvammstanga að Vík í Mýrdal úr Vestmannaeyjum og allstaðar á Suðurlandinu og mjög margir á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að hér kemur fólk allstaðar að og fiskisagan flýgur og við erum ánægð að sjá sömu andlitin ár eftir ár. Þannig að hér er staðurinn til að ef þú vilt skötu að sumri til þá verða hér. Ja, það er hvergi hægt að gera það í skemmtilegri hópi en hér og þó að skatan sé náttúrulega alltaf velkomin á matarborðið hjá okkur Íslendingum að þá er gaman að halda góða síð með þessu góða fólki og við erum að fá bara virkilega öfluga skötu núna og líka góða saltfisk og blokkara líka fyrir þá sem að vilja vel pipraða blokkfisk frá Axeli Jónssoni, skólamat. Hvað segirðu, hvernig er skatan hjá honum Ása? Hún er bara fjandi góð, passlega sterk, talsveit sterk. Er hún betri hér í garðinum heldur en í Grindavík? Nei, ég segi það nú ekki, sko. Ekki alveg. En hún er nálægt því, mjög nálægt því. Hún er það, sko. Ertu búinn að sækja þessa veislu oft? Nei, þetta er fyrsta sinn sem ég kem. Ég kynnist Ása bara ekki almennilega fyrir inn á þingi, þannig að það fær ágætlega vel á með okkur þar
Þú kynst þessu framtæki hans þar og hann hefur kynnt þig fyrir skötumessunni fljótlega? Já. Við heldum skötu hérna síðasta þingdaginn við Ási. Við lítið fögnuð sumra ráðherra að vísu. Lyktin þótti ekki vera vel við hæfi, en flestum líka. Voruð þið að reyna að draga ykkur og fleiri með ykkur hérna í garðinn? Já, við verum hérna þó nokkur úr Grindavík. Þannig að ég sé að hann hefur dregið fólk við að. Og þinginu líka? Já, þó nokkur þingmenn. Hvað segirðu hérna, hvernig er skatan hjá honum Ása núna? Hvernig skatan? Ég er ekki farin að smakka hana, en ég sé bara á henni að hún er helviti góð. Það er engin spurning um það. Kemur þú hérna hverju ári? Já, ég hef búin að gera það frá því að þetta var uppgögvað að gera svona. Og það er að segja, mér er það svo eðlislegt að ég hef búin að standa í þessu helviti skóðgera starfsemi á þess að hafa neina efna á því sjálfu sér. Ég veit ekki hvað ég á að segja frá fyrstu tíð að ég fór að hafa eitthvað vita á einhverju. Það er búin að vera alltaf í einhverju svona stússi og ég mæti hérna bara sko til þess að þó ég myndi ekki borða skutinu sín, þá myndi ég mæti hérna bara til að styðja þetta. En það er ekki verra á skötu að sumri, ertu hrifinn af skötunni? Já. Elsku kalli minn, ef ég hefði ekki étið skötu þá hefði ég aldrei komist til manns. Hvernig smakkast? Mjög góð. Vel kæst? Já, nokkuð vel. Ekkert of kæst? Nei, þetta er bara mjög flott sko. Hvernig finnst þér svona að fá skötu að sumri til? Það er svona tilbreyting, en hún er mjög góð. Finnst þér, er þetta orðin fastur liður hérna í lífi í Garbo að fá skötuna sína sumri til? Já. Þetta er bara partur af prógraminu. Og fólk kannski er orðið spennt fyrir þessu í byrjun sumars? Já, það byrjaði að tala um þetta bara í maí, hvernig þetta verður. Keflvíkingar töpuðu fyrir KR-ingum 2-1 í úrslitaleik Borgunarbikarsins í knattspyrnu karla síðastliðna helgi. Eins og jafnan á bikarúrslitaleikjum var stemningin góð en rúmlega 4.600 manns lögðu leið sína í Laugardalinn. Keflvíkingar komist yfir snemma leiks með marki frá Herði Sveinsinni en KR náði að jafna metin skömmu síðar með marki eftir hornspyrnu. KR-ingar voru með boltan bróðumpartinn af leiknum en sigurmark þeirra kom ekki fyrir í blá lokin þegar allt stemdi í framlengingu. Fyrstu Íslandsmeistarar Keflvíkinga voru heiðraðir á leiknum en hið svokallaða gullaldarlið frá Bítlabænum fagnaði sigri á Íslandsmótinu fyrst árið 1964. Fram til ársins 1973 fagnaði liðið sigri á Íslandsmótinu 4 sinnum og lék gegn mörgum af stærstu liðum Evrópu. Það er því óhætt að segja að þessir kappar hafi komið Keflavík á kortið sem knattspyrnubæ. Kristján Guðmundsson, þjálfari Keflvíkinga, viðurkenndi að það hefði reynst hans mönnum erfitt að elta KR-inga stóran hluta leiksins. Náðum að halda boltanum fyrir hálfleik en í seinni hálfleik náðum við ekki að halda boltanum, náðum ekki að tengja nógu vel í framherjina og þegar við náðum því að þá vorum við að tapa samt boltanum. Ef við náðum að komast inn í tengin þá vorum við ekki að fylgja eftir, náðum ekki að hlaupa með þeim upp og klára sóknirnar og þegar það er svona, maður er svona lengi án boltans þá verður maður þreyttur að vera alltaf að verjast. Haraldur Guðmundsson fyrirlið var skiljanlega svektur í leikslok að sjá eftir bikarnum í hendur KR-inga. Ótrúlega svekkjandi bara fyrst og fremst að með hvernig leikurinn spilaðist, við vorum búin að ákveða að loka á nokkuð ákveðin svæði í leiknum og í þeirra leik og það gekk mjög vel upp okkar upplegg og skorum gott mark í byrjun. Þeir jafnur hotni sem við eigum að geta komið í veg fyrir og mér fannst við vera með svona ákveðin moment í leiknum sem ég hefði getað nýtt okkur betur og svo það fáið okkur eitthvað markan í restina sem ég veit ekki hvernig hann fór að því hittir hann ekki einhvern veginn og ótrúlegt síðustu mínútunni. Hinn reyndi miðjumaður Keflvíkinga, Jóhann Birnir Guðmundsson, var að leika í annað sinn á ferlinum í bikarúrslitaleik á Laugardalsvelli. Eftir 17 ára bið hefði Jóhann sjálfsagt viljað að útkoman yrði önnur. En þetta var bara ekki okkur dagur. Seinni hálfleikurinn var slagur. Þetta var að gerast nokkru sinnum í sumar. Við fáum marka á okkur í lokin. Er þetta svona kannski tímabili notkun? Já, það virðist vera. Allavega er þetta ekki fyrst skipti sem fáum okkur marka á síðustu mínútu. Það er orðið frekar þreytt. Hvernig svona fannst þér leikurinn spilast? Þið voru á leiðinni í framlengingu og varstu byrjað að hugsa um framlengingu? Já, ég meina, það var náttúrulega komin 90 mínútur á klukkuna og stemdi allt í það. Ég meina, þeir voru ekkert að skapa mikið af færum þó þeir voru með boltan. Þannig að það stemdi allt í það en svona er þetta bara. Svona er boltinn, það má ekki klikka einu sinni, þá fær maður marka á sig. Við minnum á vef Víkurfrétta, vaf.is. Þar eru ferskar fréttir alla daga vikunar.
Við þökkum fyrir okkur, veriði sæl. Ég stend hérna í rigningunni, ég hugsa til þín í öðru landi. Ég horfi til himins á stjörnurnar, eru þær eins hjá þér. Ef ég ætti 3 róskir, ég óskaði mér að ég gæti flogið til þín. Yfir höf, yfir fjöll, til þín. Og síðan hittumst við aftur á miðri leið. Við eigum heiminn og allt sem við honum er. Sushi, alltaf ferskt. Netto. Ert þú að fara til útlanda? Bílahotel.is geymir bílinn fyrir þig. Við sinnum viðhaldi og viðgerðum á meðan þú ert erlendis. Bílahotel.is